manego. Masai do kiu blaka. Dede ma sutu blaka ma anogo. So tu ina ki air follow blaka. Apuro ik pina tak dede sutu anego. Apuro tak de mane tek de konsis. Brutu na midri ku dem gato. Sumana de tragado sama. Ai pokku tu foto midri de gato. Unu na de gato. Unu na de gado. Wadi de gado no arki, dama mek de gado de l'exlafu. Ma faudu doro na sigla, ai mette yama. E fa obvia be oro kodi no be chai ko de ya free. Gado da ka de mandi de free. De mandi de rego. Tok de ma chai ko. No ya traba Tok de ma chai ko. Man be be free. Ome ma free. Ome ma free. Ome ma free. Ome ma free. You want to be Essa. free ya. Okay, de ma free. Dan na free de ma free ko ta por 20. Die Masra Yugano! Masra Yugano! Ben verkiezen je, like was besroet volku, die hem schreef. Kom op, voor alle volku, die si dena tapu gron tapu. Dis na sa usabi. Dis na sa umbeb sabi. Maar daarom des ma fu, de no sapta gado te kule kwa special follow. Daarom des sa kades rep tak ina ma dis na gado. Je begrijpt? Daarom des ma e bij krem tak e min komoro leftis. Ja toch des ma no an aba numero kleur. Je begrijpt? Je no an aba kleur. Je begrijpt? Maar ure gudu. Maar nou, a vlug sa gado pot na utapu. Dat we lees nou, zij de uda onder state. Want if long, straight long, soort van een moro long tranga. Sumai moro jompo hei. Maar zij de na de trama control uno. Foto de mam stong, dan de mai pratu dorpu. Da pede obiade. Pede obiade. Je begrijpt? Pede obiade ftegi de matak na uno konja janak uno. Tigo afoba kapasi. Go frida toch? De frida bakan na da afoba kapasi. So so trafolo ke sa go nga buto fit. Fit. Ego kisa la defisi. Ala defisi fu de mai. Ala defisi de mai go kista. Je begrijpt? Deze. Ama ibribi een vrouw. Ama ibribi een vrouw le kwam. Luku. Jacobus 1:19. Lees je. Oh dat big man. Luku ja. Jacobus 1:19 na opom. Lek fa amang. Luku ama weer wat tragado na man ik. So ramang pa. Maar if you net dino asani. Je meure na ineki. No, zij de weer office na ineki. Zij de weer office big man. Luku. A fisi za des vai ritak de go akir. Ano Jesus. Na a fisi gado fu de Philistine dagon. Yes, right. Udu de osi wero asani. Da wera leu fu Juda. Of a wolo fu Benjamin no duku. De toalo samoja. De ina Bible. Juda representa leu. Benjamin a wolo. Isakara buriki. Dus ala de toalo stamo. Ap de descensa de mai represent. Je begrijpt? Als je kandra tiki sa yesija. Na atere. Duko ja. Dat representa de CB kerk de CB heeft cadeau. Look at the teken en hij zo dat Christus de mingri de CB kan ratiki. Maar a wet man is le ruta kuka weer een kruis, kuka weer officie, kuka weer Maria. En ook toe de boeddhas le ruta kuka weer Boeddha. De Hindu le ruta kuka weer Shiva en Krishna. Je begrijpt? Dus dat nu als zo ramadak, if je er zo doen in neki. Je no besabi, no wiko sabi dat zijn du pure toch. Maar alle de volk zijn ganda, betekent dat ze het mingere is. Omdat dat wat de gado grond tapu. Yes, right. Maar we chaus reflect gado. We chaus reflect gado. Wa bif chaus reflect no. Je begrijpt? Dat nu als ora maar bif chaus reflect ten. Wa gado kisri hasu amoro hi gado. Dat de wet samatu. Fide wan gado. Lees het. Boek van Jacobus, hoofdstuk 1, vers 25. Maar als suma die luku, maar in de volmaakte wet voor vrij. En dan hoor je dat die boom hem no de wasuma die de Heer en frigiti. Maar hij deed dat rook, maar hij doet dat roko. En dat man die is een kiesie blessie. Na ini wasani adu. Je ziet dat ook is blessed te ook hier zien een wet voor volmaakt. Een wet na die de kounu. Een wet na die unu de gado. Unu moest ja grond tapu. Isam say de we pina, o dat grond tapu de anu de takruwa. Unu be ja grond tapu. Maar unu te ko presine de tramai ja grond tapu no. Daarom is je zo met oorlog. Daarom is je zo met oorlog. Je begrijpt? Gim de van aketina man ik baka. Kom zo na mij te wel laatste lezen. Kom look with big man. Nou een wijs man werkelijk. Want dan wat ik aan op sapsane. Nou wat dame bij een gelip kado. Je zo ramataki. Volgens de Bijbel.
heb je beurde no de na bij we nou zondu. Want tegen elkaar tap 6 repi. Ooit die opa botak e mo tap 60 moro visa. Nooit toen we sa poteres ma voor jaren. Maar dat nou zondu. Lees Habakkuk, lees. Habakkuk, hoofdstuk 2, vers 18. Zo to wini, de koti popchi, sa ji, met de suma die ze bij meki hem. Zo twini de kot popchi abi. Nou, kot popchi dat pe. Want na Buddha de na maneki. Zo twina abi, lees. If we them smell the popchi, this is de dem leri man full leitori. De man a leri man leitori. Buddha sa Buddha lera man. Buddha no leri next ma. Ama fenta ina obia. Dus if you na obia, dan fenta weer een tracolo sa na inek. Bring it out! La buriato, ano buriato. If you know a Christian no, they don't know a Muslim, a ster, a half man na inek. Sa dat one tak. Na confusion. Na buria big man. Ma ome mona sanja abita kika bonke troe. Kusorta kino wana sondu dat na ine kimoro. Bring it out! Payo gas man. You leer tak na wana sondu de. De man tak epino anya wisi visre pino kitras man ito. Angay pot na skotu ya. Wata no ambusan. You know a big man who arkiu. We sorry sa gado tak. But that if you go no sa gado tak ida we stak ya waste man. Yebo kre. Lazy. Sana pra. Kado, lumasan bang nangabang kurang ada sih. No, kado no lobeng. Ini bilang bang nangabang itu, agak tahu aku dia bilang. Agad de marat gim yop derta. Yop liga ina derta. De trafolk, de tramang, waktu sa de wani. Uno gado ki awet de Israeli. De uno do apori, gado istraf uno. Daarom weta ondro de man. Saya de mai pai wan rapper, on black boy sai sing takau kirem berda sute berda. Saya de mai pai wan million ide. Hoy ti shon irisan sing pau kirem berda. Was nesi, wa apa nesi? Na unu wan. And the man is one kia money, fusing for your kiri e gibra. The man sap tak te black ama de sondu. Ala take them out tak washwaki. Lees. Habakkuk voor Job, hoofdstuk 9 en vers 24. Den benji tapu abra na ini da anu voor den takusuma. Sa lees baka. Habakkuk voor Job, hoofdstuk 9 vers 24. Den benji tapu abra na ini da anu voor den takusuma. Yere, a grond tapu no, den anu ke takurusuma. Suma de takurusuma, suma idara grond tapu. De wet man. Dus a grond tapu den anu ke takurusuma. Dat hebben we zo. Deze. Alangay te if you na pura aso do na ina kida. Dat wat ik de man ke verleng de man. Je verleng de man. Ibrala. Big man. Omoro lang awe vertra, omoro lang de mai dra udrai. Je begrijpt? Deze. A tapu den fesi voor den krutus de krutuman voor hem. A tapu a fesi de kurtuma grond tapu. Uno na de kurtuma. Maar do no kurtu le van kurtu. Na mata okay. Amo tapi fesi. Dat takuro teki abra. Dan yo go isra funo. Je begrijpt? Uno bede de kono, uno bede de kurtuma. Maar do no horu order. E madara tafra. Dat je mij pot mananga mamustro. Lees. If we are not the hem, pay a day. Na sumada. Salam 82. Salam 82. Kom ik aan lezen Salam 82. Ik ga maar lezen dit keer. Kom. Kom eens wat we doen hoor. We zijn schrijven naar wet voor gado toch. No. Arki. No. Arki. Oké. Arki. Oké. De mij zoet blakka man ego. Mas hij doet die blakka. De man zoet een blakka man ego. Zoet wie na die air volk blakka man. Apuro het pina tak de zoet een ego. Apuro tak de man het de consist. Sorry me dat de nam tek niet. Geef je het aan wakti. Deze is even. Salam 82 vers 1. Gado kanapu na ini da koma kandra fu de makdiwan. Uno na de makti wa mati de uko shwaki. Uko shwaki. Ushwaki. Akoti krutu na midri fu dem gado. Uno na de gado. Gado in kot krutu. Arki ja big man. Lees up is baka. Gado kanapu na ini da koma kandra fu dem makdiwan. Akoti krutu na midri fu dem gado. Suma na de tra gado sa mai. Mai kot krutu midri de gado. Uno na de gado. Uno na de gado. Wadi de gado no arki. Da ma mek de gado de l'exlafu. Da grond tapu.
A Buddha sama itini, saptak Buddha nama belakang. Buddha, saptak nama belakang. Krishna, Shiva, saptak nama belakang. No, daarom de mai pote donker blauw. Aksi de mana black Google. Coba ka Google Krishna gede ma. Na unu de mai tini de mana kado. Ube seorang mas Muslim sonet, de mai dina song aster nanga de planeta. De mana trasani. Gado gede mata kutin de trasani. En unu na de gado sa de mai dini. Ba asani Buddha apa tu bantu kunatok. Na de safwa gana ibria wir sotok. Ina sa sa de madu de ma poto fatwa. Abigawa. Daarom de mai pote altijd een goud kleur top. Krishna de mai pot donker blauw, nanga pars, nanga rosti. Kino verstaan dat de maar is naar de gado. Lees eens uit. Psalm 82 vers 5. Dem no sabi en dem no wani frustan. Hier is het aquí. Akot kurtu midri de gado. Damata kisa. Dem no sabi De gado no sabi. en dem no wani frustan. De gado no one verstaan. Tide de gado no one verstaan. Dat ube de gado. Lukuja. Usaka gue baka. Yo lezen. A kleur. Luku is na kleur, maar amato suke fu lezen. Zij de man pote wa gewoon in staan die kleur. Dat nou blakama. Krishna bote ka swak. Je begrijpt? Daarom de mij dulek de mij haat, maar de masa tak na yuna de gado. Ati de ma kisa kan su whip de gado poti katibo da de ma britia. Hey, you better me gado no me pina you. Ano asa mi bluff no? Please. Dem wakadoro na ini dunguru. Dem wakadoro na ini dunguru. Arki, e gado e wakadoro in dunguru. Sana dunguru. Sondu. Amadis na wakado. Wansora mata kasasa da ine tina sondu. No wakai dunguru doro. Pure. Na wasempo sani fu puro sani sa gado takuno mwe. Mana daro mo gwa katibo a hei membre na te uan libi in sondu. Hei membre pota blaka manja. Maar dat sondu na te ap hei membre. Eu te ires mai no manya agu pakiranga pingo. No mi dato nya bisa na shuti. Hei membre. Hey, ino mak furu. Amai furu. Hei membre. Ino mak lei. Hei membre. Leisi. Ala den fundamenti fu grontapu seki. Mi ben taki. Ma faudu doro na seja. Ai mete yama. Efa obi abe oro kode no bem chai kote ja sirif sirif. Dat wat ik aan de man die niet free. De man die ben ik. Tok de ma chai kong. No, ja, traba Tok de ma chai kong big man. Je bent bij free. Ome ma free. Ome ma free. Ome ma free. Je was aan mijn free. Ome ma free. Je was aan mijn Esa. free, ja. Oké, de ma free. Dat na free de ma free go ta pour kwinti. Daarom denk ik, wat doe je weet man? Arki no. Arki. Die opa besluit voor wat naar jou vrouw nee. Arki. Daarom denk ik. Maar nou zo doe dat ook toe. Ja, maar Daarom de bakapching. Fi opa. Daarom de bakapching fi opa na hanu. De upgrade De eigenlijk. ma dau tapu. De prijs. De ma ngret. No, ano aprade man. Uno ne briga. Ma uno briga sana ja. Uno briga sana ja. Okay, kole gaan uit Sadedu. Lees. Adam en Eva. Kole lees. Hey, do apokryfa ja. Ik ga lezen, look ja. In afbeelding, hoewel de naam Krishna zelf donker of zwart betekent. Dus de dag van het begin blakama. That's right. Maar unu, de gado, no sabi. Zelf in Tori. Suka ang Tori, di mo sir, pag na Jupiter komindiri, de gado komindiri. Di de apostol Toro na pe, de matang de gado komindiri. O dat de masitak de wonder sa de disipole du. Di mo kare, lees ki innocent. Genesis 3 vers 1. Nou dat sneki ben je dat. Nou dat sneki ben je dat moro koni meki fugro tapu. Disi masra gado ben meki. A sneki, de da moro koni meti. Maar dat ben we meti werkelijk. De
bijvoorbeeld dat je lupang amaat nou een snake dat doen. Sama ibu doen. Ama gevaarlijk. A Bijbel, na wet not op wet, leri not op leri. Maar voor je verstaan Bijbel, je zal maar de hele fossie, consort de bara, fa gado op a Bijbel piu. Want a Bijbel lijn aan kibritori, alleen aan gerstory, alleen aan diptori. Je begrijpt? Want man zijn hoort de wet voor gado, no man verstaan sa die na Bijbel. Daarom maak je dus mijn lompoeriasso. De no man leest niet eens dat man zo weet. Als schrift duidelijk dat man nou blak man. Maar toch desman no man verstaan dat is nou een leeg. Want dat heb ik tapu die desman. Lees dit. Salomon de 11 vers 10. Da vrede voor Masra, de da bigi voor Zad. Vrede voor Masra, de da bigi voor WC. Dat wordt ook vrede, gado. Dat if gado tak was aan hoe doen. If gado tak in om doen, hoe nee doen. Lees het. Alla dem suma disi oriam commanderi. Alla desman zei du sang. Alla dem suma disi oriam commanderi. Alla desman zei hoorde commanderi gado. Abi wa boefrustan. Apa boefrustan voor sa gado pot in een boek. Je begrijpt? Daarom weet ik niet blik man ja dat terwasan dat wana gebod saya buruk alfas da gado bongoro op je verstaan. Die verstaan zou je tak gebouw. Je begrijpt? Gona be amanta pabuku. Gado tapabuku je vast. 28 no? Oké saya, zo tante. Dit zijn 28. Lees sa gado doen ang abuku. Na orsi Bijbel de ja. Fai karen? Ai zuster, ik ga in de schaduw staan hoor. Even. Goeiedag, goeiedag. Ik lees even wat voor mijn broeders. Ik kan meeluisteren, want wat is gebeurd met de Bijbel? Wat heeft het spiritueel, hoe gaan ze zeggen, gelokt? Van wat je dat kent? Ai. Even lokt eraan gezet. Dus geestelijk, als roting. Begrijp je? Laten we even lezen. Jesaja 29 vers 10. Dikasi Masra ben kanti da yeye fu dipisribi na untapu. Masra gado, kanti ayeye voor die pisribi. Na tap in volk Israël, de zogenaamde blakken, maar dan gaat ingi. De geest van diepe slaap. Weet je wat dat betekent? De geest van diepe slaap. Dat wil zeggen, jij bent als volk, je loopt maar je slaapt eigenlijk. Je verstaat niets, je bent een zombie. Heb je het begrepen? Lees en bakka. Heb je niet? Jesaja 29 vers 10. Dikasi Masra ben kanti da yeye fu dipisribi na untapu. En dan ben tapu un ai. Je ziet, en je hebt die pisribi, ama kan nou tapu, en ama tapu ai. Dat wil zeggen, we gaan de Bijbel lezen en het niet begrijpen. Want geestelijk heeft hij de Bijbel gesloten voor zijn kinderen, de Israëlieten. Door koppigheid. Want we hebben zijn verboden niet op nagehouden. Begrijp je? Dus in de laatste dagen gaat hij de deur openen voor ons. Omdat we teruggaan naar zijn verboden en zijn wetten. Begrijp je? Nu niveau in de laatste dagen. Lees. Aben tapu dem profeti nanga unfesiman nanga dem lukumang. Unobab leiders moro. Unobab masa besorus as skrif in de Bijbel moro. Alla de kerk die je corona. Ik heb een openbaring. Ama egi openbaring. Ama lees uit de Bijbel. Ama egi getuigenis. Een getuigenis hoe gaat het in de Bijbel. Dat wat van u. Lees. En de visioen voor alle disi de lekiwan boku disi ben stampu. Abuku stampu. Na lekwa vision, abuku tapu, je lees in maar verstaan. Lees door. Disi sumagi na wan suma Dus disi we gaan je man, dat je bent een geschoold te ka Bijbel. Lees het, samen uit. En dem taki lazy disi, I beg you. En piki taki, en a piki taki, mi no man pikasi, a ben stampu kaba. Je ziet, ama serve niet verstaan. Maar de massa creëert christendom. De man die ziet, dat Satan tap grond tapu. De man aba wijsheid voor Daniel, la profeet. Dus de man sap alles aan Abra Uno. Dat je de man just zo doet, de man zwak. Hoe giet de man sa gers gado. Maar de man giet, dit is God. Je hoeft de wetten niet meer te houden. God is liefde. Je bent dan verlost. Want u loopt vier dat toch. Dat toen je leest, gado tapa buku gi Uno. Maar de man sap sa de mij doen, de mij horen in een serie. Je verstaan? Dus, if one man loopt you, a man will relate up. Dus if one man loopt you, a man put in slavernij. Never. Dus, dat was hem maar ik jou aan kan doen. Hoe gaat diezelfde persoon je nu een God geven? Zeg, hé, dit is God. Klopt het? Wie is deze man? Een blanke man toch? Wie heeft dit met onze mensen gedaan? De blanke. Dus geloof je hem als hij zegt, dit is God? Nee toch? Dan gaan we voor je lezen van God Shidori, van Christus Shidori. Lees dat even, give me sound. Dat sabi wan sabi.
En dan is hij ook toe, toen wil je dat toch niet, man. Dan wil je gewoon naar Adam en Eva direct. Openbare 1 vers 1. Dat zou een kring voor Jezus Christus. Het is allemaal een soort kring, zo naar Jezus Christus. Want nu, je voorstaat kleur, dan heb je dat nou, nou, man, dan ben je Christus. Maar je hangt maar naar een kruis, if je nog samen. Je samen, pas je hangt maar naar een kruis toch. Je begrijpt? Lees je. Disi gado ben gihem, fusori hem dinari, dem sani disi musu pasa SS. Ga naar vers 3. Vers 3. Blessing voor de suma disi de leisi. Blessing voor amasa en lezen. Zij lezen, a Bijbel. En disi, en dem disi jere dem woorden voor de profetie taki disi. En horen dem sani disi de schrift na ini. Je ziet, niet alleen lezen, maar ook doen wat er staat geschreven. Want bijvoorbeeld in de Bijbel hebben we een dresscode voor vrouwen, een dresscode voor mannen. Begrijp je? We hebben een eetpatroon, een diet, een dieet zou horen. Je begrijpt? Dus Allah is aan het omstap nu. Vers, Vers 13. En na mindri voor dem sebi kandratiki, want suma ben deleki suma piking. Suma Pikina, mensen zoon, Emmanuel. Ja toch? Kijk hier. Het staat geschreven tussen de 7 kandelaren. Dus dat we lukken zien naar dat. Zo toen ik klop naar zo lezen. Lees je elkaar? En na mindri voor dem sebi kandratiki. En tussen die kandelaar met 7 dingen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Want suma ben deleki suma piking. Dus we maken bij de Christus mensen zo. Want naar Johannes. Sa Johannes is hij. Maar hij schreef potu. Lees. Disi ben weri wan crossi deleki en futu. Maar we weer crossie nou. Maar de mij tak aan een case. Maar nou tak aan we weer crossie. Don't go direct naar één en naar wiri. Vers 14. Hem heden na hem wiri ben weti leki katoen en weti leki sneeuw. Heb je begrepen wat we hebben gelezen? Zijn hoofdhaar en zijn baard waren wit net katoen en wit net sneeuw. Wat bedoelt hij daar nu? Samen bedoelt naar het tamat. Teacher! Hij was een oude man. Hij was een oude man. Zoals deze man. Weet u wie een oude man? Nou, Sabi. Wij zei. Hij was niet oud. Maar hij is teruggekomen in zijn glorie. En met alle wijsheid. Begrijp je? Kon die zeggen. Hij is gekomen met alle glorie, zijn wijsheid. Je begrijpt? Maar dat katoen, zijn haar net als katoen. Samen bedoel naar de pista. Structuur van zijn haar net als katoen. Kijk, kom een beetje in de schaduw, kom. Aha. Wol. Zo doe je die wol op grond. Want je hebt kroes en sluit. Dat welk haar is net katoen, wol. Maar ons, dus Christus heeft wollen haar. That's right! Daarom moet ik een potje. Je begrijpt? Lees het al lezen. Openbare 1 vers 14. Hem heden na hem wiri ben weti leki katoen en weti leki sneeuw. Want een barba wet ook toe. Zeiden we maar wat een barba nou een wet voor de Bijbel. Ja toch? Dus, een wiri weti, lek zijn vader dat je wijsheid. En maar kom bak in de glorie Johannes Shama. Wijsheid. Je begrijpt? Dus, een structuur naar wol. Lek de big man op de wiri nou, kurs wiri wol haar. Dus, ja nou een leekbaar, want je afsluit haar. Je afkroes. Medicine. Sago? En vers 15. En hem voetu ben de leki fini kopro, disi den ben bron na iniwa onfu. Dus een voeten nu. Maar voeten, dem zie mis sa voeten. Dat zijn kleuren heerski abito. De lek fin kopro, zo'n kleur fin kopro. Fijn koper, brons. Wat voor kleur is brons? Bruin. Is dat ook bruin? Zo'n kleur is dat. Ready? Bruin. Fin kopro, brons. Zo'n kleur had. Kopro kleur. Lees hem elkaar? En hem voetu ben de leki fini kopro, disi den ben bron na iniwa onfu. Dus even een tak bruin. Je tak kopro. Dat wordt dat de voeten, na kleur van hier skin toch? Dat lukt zo wat ja, dit is na kopro. Fin kopro. Poti anu zijn. Ana zijn kleur. Dat wordt dat je Jezus Christus. That's right! Je begrijpt? Bro in oven, lees je. Disi den ben bron na iniwa onfu. Dus als je iets aanbrandt, wordt het lichter of donkerder? Je ziet, dat wordt dat amoro tumuru baka. That's right! Je begrijpt? Dus dit is nou een lei. Dit is nou Satan pota lei, dit is ki uno. Dit is nou waarheid, zou ik tegen ons schets jagi. Amadjana amarki van base. Een nieuwe wereldorde, na tak libis mau beribi a base. That's right! Amadis ne na Caesar bordia, luku jade ma beteken na blakawang, voor kleur en koweti.
Leonardo da Vinci ng Michelangelo. What is a nation? Nation is men leading by example.